ខ្ញុំជួបបញ្ហាចេះខ្ញុំដោះចេះខ្ចីគេចេះអត់ប្រយោជន៍ទេអាខ្ចីនឹងខ្ចីអត់ប្រយោជន៍តែម្ដងគឺខ្ចីមកចំណាយគឺអត់មានប្រយោជន៍អីទេបើខ្ចីទៅរស់ស៊ីវាជួបការបថុយបឋមមែនតែយ៉ាងហោចណាស់ក៏វាមានឱកាសរលួយមកវិញតែបើខ្ចីបញ្ហានេះនាំរឿងដាក់ខ្លួនបន្ថែមទៀតកន្លែងខ្លះយើងទៅខ្ចីគេទៅឡើងការប្រាក់ទៀតអញ្ចឹងវាចូលអាបងរំលោះនឹងទៀតចូលទៅរុញតែហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាតិចនៅឡើយទេអញ្ចឹងមានន័យថាមួយខែយើងដកអស់ 70% អញ្ចឹងខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ត្រឹមតែការចំណាយ6ចំណាយនេះអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលមកស៊ីចម្រើនេះចំណាយចាំបាច់បងប្អូនត្រូវតែរៀនដាក់ភាគរយណានៅក្នុង 70% នេះមានន័យថាបើសិនជាអ្នកដែលរកលុយបាន300ដុល្លារមានន័យថាវា210អ្នករកលុយបាន500ដុល្លារមានន័យថាវា350បើរកលុយ1000មានន័យថាវា700បើរកលុយបាន10000មានន័យថា7000អញ្ចឹងយើងឧទាហរណ៍វាជា 100% វិញ 100% នៃការចំណាយតើយើងយកមកចំណាយលើអីខ្លះដែលជាចាំបាច់ការចំណាយបើយើងមិនបានកត់ទេបងប្អូននឹងមិនដឹងឯសារមួយខែមួយខែចាយលើអីតើបើបងប្អូនមានភាពចង់ឲ្យខ្លួនឯងខ្លាយជាអ្នកមានដំបងឡើយត្រូវតែដឹងថាតើយើងចាយទៅលើអីណាខ្លួនយើងចាយ100រៀលក៏ដោយ1000រៀលក៏ដោយ10000រៀលក៏ដោយត្រូវតែកត់បើបងប្អូនមិនចេះកត់អាហ្នឹងទេខ្ជិលទេបងប្អូននឹងរលុយយ៉ាងច្រើនទៅបំពេញអារឿងមិនដឹងនឹងរហូតតែបើបងប្អូនដឹងពេលខ្លះរឿងខ្លះយើងមិនគួរចំណាយទេអញ្ចឹងរឿងខ្លះយើងអាចកាត់បន្ថយចំណាយបានពេលខ្លះខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយអ្នកមានគេប្រយ័ត្នប្រយែងក្នុងការចាយលុយអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេហុចទៅលុយទៅនរណាម្នាក់គេដឹងថាតើលុយរបស់គេនេះតើវាជាលុយចំណាយឬក៏លុយវិនិយោគខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយលុយដែលដកចេញពីកប៉ៅទៅឲ្យបុគ្គលណាម្នាក់នេះតើលុយហ្នឹងវាផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍អ្វីមកវិញនៅថ្ងៃណាមួយឬក៏ថ្ងៃក្រោយតើអ្នកក្រឬក៏កំណត់មនុស្សធម្មតាដកគឺអត់បានគិតអ្វីទាំងអស់មានន័យថាអស់ក៏អស់ទៅព្រោះនេះគឺជាសេចក្តីសុខនៅក្នុងការចាយវាយរបស់គាត់តែអ្នកមានមុននឹងគេចំណាយពីកប៉ៃគេទៅគេដឹងថាបុគ្គលម្នាក់នេះឬក៏អ្នកនេះឬក៏គេចាយទៅលើវត្ថុនេះឬអីនេះវាផ្ដល់អ្វីមកវិញនៅថ្ងៃក្រោយណាទោះជាគេជួយមនុស្សក៏ដោយអ្នកមានហេតុអីបានជាគេធ្វើបន់ហើយកាន់តែមានឬក៏អ្នកមានជួយបុគ្គលណាម្នាក់ហើយកាន់តែគេកាន់តែមានដោយសារគេដឹងថាបុគ្គលម្នាក់នេះនឹងក្លាយទៅជាមនុស្សមានអនាគតហើយនឹងមានអ្វីមកតបស្នងឲ្យគេនៅថ្ងៃអនាគតមកវិញឬក៏អាចខ្លាយជាដៃគូនៅក្នុងការរស់ស៊ីជាមួយគាត់នៅថ្ងៃអនាគតដែលគាត់ជួយនៅថ្ងៃនេះអនាគតគាត់នឹងបានប្រយោជន៍ពីបុគ្គលម្នាក់នោះវិញតែអ្នកដែលមានផ្នត់ចំណិតអ្នកក្រឬក៏អ្នកក្រជួយគេគឺឲ្យទាំងអស់តែម្ដងអត់ខ្វល់ថាអ្នកឯងមកវិញឬក៏មិនមកវិញទេដឹងថាជួយគឺអស់តែម្ដងហើយពេលខ្លះថ្ងៃណាមួយស្រាប់តែពេលបុគ្គលណាម្នាក់ហ្នឹងគាត់អត់មានការដឹងគុណឬក៏អីចាប់ផ្ដើមខឹងគេថាអានេះកាលមុនអញធ្លាប់ជួយវាអត់ដឹងគុណអញសោះគឺដោយសារអីយើងអត់បានមើលប្រភេទនៅក្នុងការយើងជួយបុគ្គលណាម្នាក់ហ្នឹងតើយើងមើលសម្លឹងឃើញទស្សនវិស័យយល់ឃើញថាអ្វីដែលយើងជួយទៅវាផ្ដល់អ្វីមកវិញអ្នកមានគេគិតច្បាស់មុននឹងគេដកអ្វីដែលពីកប៉ាល់គេហ្នឹងគឺមើលឃើញណាឧទាហរណ៍ថាអ្នកមានខ្លះគាត់យកលុយទៅជួយអង្គការណាមួយនោះអ្វីដែលគាត់សម្លឹងឃើញគឺអង្គការមួយហ្នឹងគាត់នឹងផ្ដល់អ្វីមកឲ្យគាត់វិញឧទាហរណ៍ថាកិត្តិនាមមានន័យថាអង្គការមួយហ្នឹងតែងតែលើកសរសើរគាត់ជាបុគ្គលម្នាក់ដែលមានសប្បុរសធម៌អញ្ចឹងឃើញទេអ្វីដែលគាត់ទទួលអានគឺភាពល្បីល្បាញអញ្ចឹងទៅណាក៏មានអ្នកសរសើរទៅណាក៏មានអ្នកសរសើរការរស់ស៊ីរបស់គាត់កាន់តែបើកទូលំទូលាយកាន់តែមានជំនឿចិត្តពីមនុស្សផ្សេងឃើញគាត់ទទួលបានមិនមែនប្រយោជន៍ពីអ្នកនេះទេតើគាត់បានប្រយោជន៍ពីសង្គមចុះអ្នកក្រយើងតើយើងគិតអីគេយើងដកលុយចេញពីកប៉ៅចាយភ្លាមហ្នឹងតើយើងមានបានគិតអីអត់បាត់បានគិតទេវានឹងបាត់គុណតម្លៃលុយរបស់យើងអាចនឹង250ដុល្លារហ្នឹងវាបាត់គុណតម្លៃ100អីប្រមាណគឺបាត់គុណតម្លៃរបស់វាណាបាទចំណាយចាំបាច់បងប្អូនពេលកត់ក្នុងគ្រួសាររបស់យើងតាមធម្មតាមានការហូបចុកមានបងសាលាកូនមានទឹកមានភ្លើងមានអ្វីទៀត
ai nhận dương tinh sầm liệp bằng pẹt rồi có ai nên không cua xa rồi bao dương nó dương đang thà họ không mùi chín năm ta dương tinh bằng mạn đòn dương tây tạt đắng đó bằng phốn châu chín năm miên bồn mùi chín năm dương miên châu chín năm sờ có châu chín năm chén châu chín năm khăm mai chung bần sắp tập bồn mùi muối để dương cua ta miên ca chậm nãy từ lơ vì thị bồn hói nâng à ca chậm nãy để dương miền tây sầm liệp một pẹt tham mày chứ bà dương đang dương sắp đặt tiêm thâu khai đi chậm nãy bên này khai đi chậm nãy bên này chứ dương tây đang thâu khai đi ta dương cua cặp thòi ấy chứ ưu thì họ thà ca chậm nãy đi bằng phôn ai đặt rồi hốt đó phải mán hai sắp phe rồi này này lôi một rồi phe rồi này chứ miền này thà bằng phôn bao chậm nãy này lơ ca chậm nãy chậm bách hai sắp phe rồi ấy chứ ca chậm nãy tặng ở ní mất ai hai sắp phe rồi thì này bà hai sắp phe rồi thiết vì ở hà linh chứ cho ba chia dương ăn ai chậm nãy xem xem tái bờ sân chia dương kết cù háo dương ai cái tiếc nhom năng bằng riêng pí pí vị thị độ mà vậy nhá bạn chương nơi sau tí ní nơi sau đặt pram này chương vì ai chậm nãy ta lừa ai tiệt à lấy cái lại ní chậm nãy chậm bách miên này thả co mà hô bà hà bà chạm ngay tắc phương bà chạm khai ca pra nước non tia rồi bỏ dương thường pra sử vụ ấy tăng ốc năng trời ta kết bà ớt kết tế ngay nà mùa dương nâng đọt lùi pì xam sắp hiệu rồi ní tây chùm náy bằng thèm ta dương ớt kết tế cứ trời ta đọt bằng thèm hay khai khá xua xa lùi ớt ô khai ní chùm náy thông á ớt bàn xó lê chăm khai khỏi chăm xóm khai ná thơm ông bồn nơi ta chăm khai khỏi tiết rưu cầu dạng mệnh hay nơi pê nè khá nơi pê để quát ớt chết bay chạy lùi ní quát chùm miên mở rối quát chùm náy thang mở rối phía rồi pê khá chắp đám từ thuê ca pì gửi lại pi cái lại nhân thao ấy mới đây ta mình group chấp đam miên à phát cầm nét đặc chấp đam kênh bẩn lâm luôn bẩn lâm pi cầm hồn này pro tai ca chậm nai mình group đời xa thay dương miên ca chậm nai thông pe kê hai tháng nơi khăn ông cầm hồn nâng rô bàn cặp bớt rô bàn nâng rô bàn pi ấy pi cầm hồn đặt cô ca lũ áo dưới cờ dương rô bàn đòi phái này kì phái kì nè đấy phái kì nè đây rồi cài bàn ấy bằng phốn chứ bác chỉ rồi bàn đi tại bà rồi bàn chứ bác chỉ miên bà nhà hà giờ lấy bằng phốn nhưng chẳng nè khá là bê đại miên côn miên ôn rồi lùi bà nó quá sợ bái chất à mình đang thàn lùi để có rồi bàn nó bàn mau bì bà phục nà đi sợ bái chất tại đó ngay nà mùi cầm hôn bà cà chậm mà kì hãy bà tô tiết nơi bê đại kê thơ ấy mùi ọt bàn đang chứ bác hề sự bái chất mô tận áp hiệp dùng cá chụp liêng cho mối khí niên ca rõ bàn sắp tật ngay nào mối cái chập bà ôn chập ấy đó chập bà ăn chê thay em tiệt để xa ấy kế hay mấy cậu tận chân thơ chẳng tái phê để rõ bán như thế tập giật con dương bà ôn dương mấy cậu phong tà rõ bán đòi lôi sật trở đất rứa cả lôi tụt trở đất nó bạn chậm nái chăm bạch dương hà sập hiệp rồi nhưng à lấy chậm nái tam chậm nòng chấm nai tam chấm nón nhóm ui thì ho bong bong chi này rì bao dưỡng phía trên đại quật cho chất shopping chia phần trăm sao phần á rưỡi có phần trăm khải tua chia quật mình miên đầm rơi ca na môi cả đời còn ta quật na ta tam xa tầm nếp quật nực hơi là bao đại quật ui thì ho ta kinh vậy ha quật khó ta hơi cả ai bao quật nông tu hoàng ngày đấy có tham miên ấy bé ta xuất ta cả ai đại dương thua hơi hữu phim nơi lưới Facebook chuyện khác còn vậy thôi ôi nhóm ăn miên sẽ bày trường pẹ tại sẽ bày trường quất cho ăn mình tên hai vị ớt ớt thời ca từng pẹ chia bảy trăm ấy có ta quất tinh vô mà tục chào đôi nhẹ khác quất tinh cả bầu mình đi sấy quất trôi chết là bỏ xong phải đẹp bệnh nữa chân quất tinh thế quất cứ sát ta là bỏ này ta quất ớt phở thì có ta quất tinh tam chấm nắng này quất tròn miên này thả quất khơi mệt pẹ quất rồi có quất khơi rụng lên lưới Facebook rồi có quất khơi nhà vậy mà cứ à quất miên chấm nắng thì hàng khăn ông nó cứ trời ca chấm nái đây mà đâu đời quất tha ca chấm nái cứ chỉ cái đây sọc cái lại nhá nhá ca chấm nái cứ chỉ cái đây sọc bờ sân chỉ bông ôn lại gặp bông sáp bông ôn bàn pa poa plei chật rồi bông ôn và hai chỉ bông ôn ai nhăng chia mình nữa đại trong miên bán đôi smart phép chỗ này tái bờ bông ôn sáp hoi từ từ chia miên này thả bông ôn ở trong miên bán đôi smart phép chỗ này gì cứ mình khó lệ lôi bỏ đây bỏ nhom đá lôi rồi bỏ cái hỏi ơi đá tam bạch tập khoa lấy mà cái áo trái này tái bờ sân thì ba po tập lấy ở rắm bao nhiêu dưới chập đám che miên bị cha nãy nhiên miên đây thà bông ổn cho ba chia mà nữ đã chia một hết một cố lại chọn miên bạn này chẳng dưới cua tập cắt và thôi chùm nai tam chùm non lý tam được dạ cả
mùi sao phải đá dương thua tại đá shopping mà đó chứ dương cắt mình thôi mà mùi khai mà đó đó p để dương chắc đam chơi cắt mình thôi chụp nón đang hói dương chắc đam mình thôi p lý tiệt miền này tha mùi ở đây cái mà đó miền này tha bồn sạc lót cho làm chén cho làm khmá chùm chắc mùi cho làm dương tinh tập buôn đo nó cứ cực lo này pro tặng trong tặng ấy cũng không cắt thôi mà buôn đo trong mà làm này ca pi môn dương mình vô dương ai tinh và chạm khai dương ai tinh và chạm sập đà tại nơi pe để dương đắng là bỏ xong phải đẹp mà chấm nuối cứ dương tinh tam là đầy mình chứ nè khá tiệt đôi chia bom ôn bờ rò u thì họ mùi thả quật trong bàn là bỏ đôi chia mà tàu rư cò tu sắp rư cò à quay xem xem có tinh tam chấm non rư cò ai pe rư cò là bỏ à quay xem đại quật cứ tha quật cua tầm miên đôi mặt phẹt quật cua tầm miên đôi nhẹ ní đôi nhẹ nô nắng cứ quật hiên chùm này cái lại như vậy nhá ai nhận sân ta miên và má nó đang thằng ở nè ai cái lại nhá bà tụp ở chùa với nhá hiên tật xây lôi kì nè ai cái lại nhá ngài ai chùm non nó đầy xây dễ tham miên bao làm lúa chôn ca với nhá prạng hai bay rồi giờ lại tai hiên tinh mà tâu bay bọn là hiên tinh thông chiên luôn ai đọc đồn đòi xa an thạc tật xây lôi krom hôn rưu con nẹ rô xì là môn đấy đại quát miên mà hai chị ta đấy quật hiên từ thưa ấy thông chiên luôn ấy đập đòn hói kết thả miên chùm nấu băng ok và chạm khai từ hai bên đang hái chuột từ châu đau chùm nái băng làm luôn vết từ nia rộp chân đời xa ta à chùm non để dương control viết bán đấy để dương tục viết bán đấy thua dương khai từ chiêu bộ côn mình đấy chùm pẹt lôi cái wall wall chân nằm cứ mình đang thả chân nằm sau rồi thì pro ấy à chùm non nó viên nơi tầm miền pê ban ui thì ho môi thả tinh mà tô tầm lại bay pon là hói nữa chi ban trâm ta mà khai pi khai rồi còn khá chứ nam á chắp đam chọn đồ sri chắp đam chọn đồ sri đó tập pi chi lan chi mà tàu hơi đó khai pleang khai ấy chắp đam kết tha vì ắt xăm luôn ai mà phân đang đấy cua tập miên lan môi đó ai tinh thông chiên luôn ai nhá pi rồi đòn bay rồi đòn tới tinh lan đầm bay băng làm luôn kia nè trong việc châu tâm quan co hay quan co tiệt nè hơi tập tam đây hơi chắp đam rồi si chắp đam tập phơi ca nè rossi gọi chấp ram brick car rossi tới đòi ăn cơ tha luôn ấy chấm này chấm mà sầm khán ơi rồi chấm nấu tụt tất nông ca bằng luôn nè thưa ca chắc mặc lại thưa lên chùa bài thưa lên đằng này mặc lại chẳng thấy thưa ca pi cái lại chẳng tới thưa mặc lại rồi lên vô chợ tục đài phủ ấy tại rồi lôi ăn bán thế ăn sờ bài cho đến này lại càng nghe mùi nè hỏi chấp ram miên ở quay mũi để nó không chết đâu cứ tới tại kinh bình lắm rồi còn lôi bình lắm đam bay rồi lôi mà tụt ca chấm này ca prạ ca chậm lại ca prạ đại vi thông chiên luôn ai mà rồi đong pi rồi đong đó lại nó thua nó nằm bao bồn nè khá tinh thông chiên luôn ai đập đong mà pay đong hà sập đong có hiên tinh này đời xa thay chậm nắng vi thông bị khơi nhẹ xe miên kề miên là tập hiệp tinh ở dụ và phân cái nắng đá anh hướng ấy thơm bán hiên hiên mình tên nè na tần nia có tần nia mà thơm mất ao thì nhóm bán đôi kê sần trong nè kê mà nè với tần nia mà put có bán này sầm khăn thời đại chen em này nè này hai cái hai tha ca chấm nai lừa chấm nòng bao dương cướp rong chấm nòng mình bán thế cứ dương này sập tiền khmer dương ai này sập tiền ruột đại sa tha mùi thay sầm rách bẩm nó ban men sầm rách mà hai chữ ta ban men ta có ba việc luôn để giúp la với con khe chứ ạ con khe tha hai ấy ban chưa chưa vớt anh bạn mấy hai cứ tha trong ban thế là o trong ban kia đây là o hai ấy ban chưa để ăn lụa chứ giúp làm cất rồi cất cất mang tên cất ấy kế cất đập bấy nè chầm nái băng rồi lùa hai mũi tiết à chầm nón nó bị cát miên tiết chia mà nẹt ớt ớt chết đi trời tới chia mà nẹt tiết chia mà nẹt tiết chia mà nẹt tiết chia mà nẹt tiết ao tay chầm nón đi việc cao hơn rồi hốt ao tay chầm nón đi việc cao hơn nè cái lại đi việc cao hơn chầm nón đang cao việc cao này tay à quay để mà bắt đầu nên không ca đâu xí ọt miền pru ấy bông ôn đại vô thả bắt đầu lưu chùm này hói miên lôi ẻ ná từ bắt đầu tới không ca vô lưới tàu viên vô bằng cả lôi ọt tề cứ bắt đầu lưu chùm này nè pru ấy dương miên từ 30% rồi sầm sầm tề hai à 30% để dương miên nó mình ăn vô từ rossi rồi có đặc viên vô mang phía mình tới ca sầm sầm pê bị lia tiệt và mỗi khai rồi mà chấm tớp dương man lôi nó vô từ thôi ca viên vô tai bà sân thì dương ca à chậm non long ca chậm nai ta tam hay cho ta tam phiệp lụp luôn bao dương hỏi dương trời lột màu ca chậm nai
bong rầm luôn ní vừa thông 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 mệt đẹp bạn chẳng trong cái thà bong ôn bài chùa chìa khóa ấy bạn chẳng cái lại ní chấm nái tam chấm nón ní cua tài đặt thẻ trầm đọc hiện rồi bạn thấy nè bong ôn control luôn ấy giải bàn muối tiết tí bấy chấm nái đầm rời kè chấm nái đầm rời cá bong ôn kha đài miên đầm rời cá tập môn đôi chìa ui thì họ thà luôn ấy trời riệp cả luôn ấy trời cho luôn một cara bong phồn đại trăm bát dương chiết bán đấy phổ ấy chiết bong phồn dương rồi co luôn ấy trước dương miên chậm nái tam đầm rời ca bao dương miên đây thay dương đằng tục mồn chậm nái đầm rời ca đấy bong phồn control bán dương ắt hu cho chậm nắng à nắng miên đây thay dương cực phồn bàn tái bờ sân chiết bong phồn cực phồn ắt bàn nhưng ui thoa tha cái lại mấy nhí đôi dương từ phơi cá dương ăn miên mà tàu chỉ dương miên mà tàu chỉ trước bông ôn trời ca tinh mà tàu mà cái đường dương trời ta cầm nát pe bị liệt hà pram khai tiệt pram khai tiết dương tinh mà tàu mùi trước dương xăm bia phẩm an đập hiện rồi rưỡi co mà phay hiện rồi pì chậm nái bao dương này máu sơn xăm bia thì dạ pe phẩm an tới bị cụp chắc chưa ăn lô châu chầm nắng thì chắc dương đang buồn chắc dương tới tại che sần xăm à lôi bao dương tiếp tục chầm nái tam đầm rời ca pro ấy pe đầm rời ca dương nó ui thọ dương thời tình mà tàu mũi tiết đầm rời ca dương châu chầm nắm chân thời sain rưỡi co đầm rời ca bao dương thời nha lôi tại ao nẹp theo chia phần trăm khi ông đo đập hiện rồi mà pay hiện rồi này prạ rồi bao nhiêu nóng tại ao ở bụng mà đai rưỡi co ôn rồi bao nhiêu nữa chắc viết chia đầm rời ca chắc dương thời tại thầm nót ở bàn mình men che tờ nhà lối đó bà vốn ui thôi đẹp lắm mà thưa ca nhóm miên bọc lập trở nhóm vô rõm phụ khuẩn hai nhóm có tư chất nơi bê đại phụ khuẩn xử ra chất khổ bê đại khuẩn thưa ca nhà ta ở bụng đáy quật nhà mà rồi phía rồi nhạc lắp nhà pram rồi phía rồi xa hai bên tên thưa ca ba pra khai mà rồi phía rồi bây rồi ở lá đây tại nhà ôi nhạc tép pram rồi phía rồi sốc chất mặc xây đấy xây cả lạc nhà môn làm bấy nhà lối ôi nhạc tép lối vô nhạc tép vô thế ấy kế vô tới phơi tè, hãy luôn ấy mà phơi cá này này, đó tập bê phơi ban thầm tập bê khái, lưới trái ăn gộp, xây to tiết là hốt đó bê khá, dương phát cá control ban đấy, cứ cho bạn chỉ quật bật bằng cái gì, đó bê quật bật bằng cái gì, xua thay quật tay mà lại tiếp quật nơi tập phơi chẳng, phơi chẳng, tè phơi nó có phơi chập, chun cá ở bụng mà đai, đai nơi tè quật prà lưới nâng mình ban lõ mình ban vô tập phơi quấy để cả cực bọc quạt bà nó vô tới chai về khó nó tiền đẹp nơi nó coi cho bẹt kê à luôn ai mà thưa cá cho bẹt kê cả lạc nam tiết du du tới mà thưa cá lên cho mau ấy phụ ấy để sao ấy thưa cá ban bạc khải thưa cá nó tập bốn xong thà hắn mà khai cắt mạng cắt tới đòi du tới nhôm xong cắt trăm tập ban này hết bầm chân nhôm chụp thưa cá du du tới hai chạy lạc cho đo cá bắt đầu đo cá anh nghe nhái tay nhôm mặt lọp chú với tay ở quay đây tầng ăn cứ phi trái bông ôn bao dương này quật nơi phơi ca ok bạc hài tiệp tiệp nắng cứ ca kết bọc quật cứ hiến à nơi trong ca này chấm nai lưỡi đầm rời cá đấy vì ca xây nó về miền ca phải mến tai quật hiến à chấm nai thông dương luôn ai phạm đòn đập đò ắt khó lên sầm than xây lối vô tới cha tới nẹt tia bầm chân tế ắt phơi chân pê khắc dương thời ca đập rời ca chậm bạch phở mà nước nơi không tiền nơi không ấy nó dương chơi tại ao vậy chúng ta có thơ mà chín năm á hai một con và bạn chân là hột để sai có thua cả bàn lùi chân pê khác ăn ẩm rơi cá nó bị thông pê bị nuông ở miền bằng hà tiệt nè ta dương tới tại che bạn chạy lùi bỏ dương trầm tạ đập hiện rồi nhà tới nè tiền xăm lùi nè xăm nè đập bay miền ở ca chụp vừa tới chiếc ca kê vừa ca pram chín năm vừa ca đập chín năm hơi tầm hiền vô lưới nè tranh từ rồi xì lúc nhóm thoát phơi sầm nắng pram chanam chẳng thoát vì pram chanam nhóm tranh màu chập đam tài tạo phẩm hàn chanam ở bản thân chỉ nè luộc hạt phong ấy phong ô pram chanam à tùm rom từ đó chanam pi bọt nó phẩm bún nè đại nhóm ai trai tới chỉ ốc nhà mà nè chương bia chỉ hướng đại dương tới tại hiền và thôi nơi nông ca tranh với nhóm tranh vì phơi sầm nắng nơi chanam pi bọt phẩm bún là hốt đập cho nam cái đó từ nhóm khá dễ nè chân bà sân chỉ dương mình tranh tới bình lộng nó khá nông sống cung bao dương thế chi vết bao dương vì đây tập thơ ca hay kìa chân bà chân đầm rơi ca ní bông ôn trời tay control vì ấy bà ná bà à vậy
ដែលទី4ដែលខ្ញុំនិយាយនេះគឺបងរំលោះបើសិនជាយើង control ចំណងបានការបងរំលោះរបស់យើងអត់មានអញ្ចឹងយើងអាចខ្វែងចោលតែបើបងប្អូនកំពុងតែមានការបងរំលោះហើយការចំណាយនេះធំណាស់បងប្អូនធំមែនតើគឺมันអាចកណនីបានទេអ្នកខ្លះទិញផ្ទះ40,000 ដុល្លារសង្ឃឹមថាទិញផ្ទះខ្ជិលជួលគេកុំជួលគេអីព្រោះជួលគេមួយខែមួយខែបង់លុយឲ្យគេហើយ5ឆ្នាំ10ឆ្នាំក្រោយអាចបានផ្ទះខ្លួនឯងទេអញ្ចឹងសុខចិត្តទិញផ្ទះ40,000 ដុល្លារ50,000 ដុល្លារនោះឆ្ងាយមែនទេគាត់ចាប់ផ្ដើមទៅធ្វើការប្រាក់ខែ300ហើយបង់ឲ្យគេ400វាប្រច្រាស់มันអាចធ្វើបានទេអញ្ចឹងចាប់ផ្ដើមទៅធ្វើការមួយកន្លែងទៀតមួយកន្លែងទៀតមួយកន្លែងទៀតធ្វើហើយធ្វើទៀតចាប់ពាក់បំណុលគេច្រើនមែនទេខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយថាទិញផ្ទះត្រឹមតម្លៃ5-6,000បង់មួយខែ400ដុល្លារហើយសាច់ការប្រាក់នេះវាចូល350បាត់ហើយបើយើងខ្ចីគេ20ឆ្នាំអញ្ចឹងសាច់ដែលយើងបង់លុយគេពិតហ្នឹងបានតែត្រឹម50ដុល្លារទេអញ្ចឹងបងប្អូនគិតមើលមើលបើសិនជាយើងជួលផ្ទះគេវិញយើងជួលត្រឹមផ្ទះមួយល្វែងផ្ទះមួយល្វែងមានតាំង150-200ទៀត150-200ឯងអញ្ចឹងការបង់រំលោះហើយនឹងការដែលយើងជួលគេជួលគេល្អជាងណាបងប្អូនខ្ញុំលើកទឹកចិត្តដោយសារអីជួលផ្ទះគេបើសិនជាកន្លែងការងារយើងឬកន្លែងរស់ស៊ីរបស់យើងនៅកន្លែងហ្នឹងយើងជួលគៀកហ្នឹងយើងចំណេញការធ្វើដំណើរចំណេញការធ្វើដំណើរទាំងទៅទាំងមកដែលយើងមិនចំណាយថ្លៃសាំងអស់ច្រើនចំណេញពេលវេលាដែលយើងសល់ពេលវេលាចេញពីធ្វើការបានសល់មកយើងអាចមានពេលវេលាឆ្លៀតយក 30% នេះមកយកធ្វើការវិនិយោគធ្វើការលក់ផលិតផលឬក៏ធ្វើអីផ្សេងៗដែលចំណាយលុយតិចៗជួនកាលយើងដឹងថាអូជីវិតខ្ញុំមិនចាំបាច់ធ្វើការយូរអង្វែងទេខ្ញុំអាចធ្វើការរកស៊ីដូចជាសមាជិកគ្រួសារក៏ក្តៅយ៉ាងច្រើនដែលគាត់ផ្លាស់ប្រែឆ្លៀតចាប់ផ្ដើមលុយ70ដុល្លារ80ដុល្លារ100ដុល្លារនេះជីវិតគាត់ផ្លាស់ប្រែហើយនៅកូនបន្ទប់ទូចសិនទៅតោះតាពេលដែលយើងមានមហិច្ឆតាធ្វើការលម្អមមទៅទិញផ្ទះបងមលួសទិញដីបងមលួសទុកថាអនាគតថ្ងៃក្រោយនោះនឹងមានផ្ទះល្អអង្គគេកុំឲ្យជីវិតកើតមកអត់មាននេះបងប្អូនត្រូវជាពាក់ម្ដងគេប្រមាណឆ្នាំចុះកិច្ចសន្យាជាពាក់គេ20ឆ្នាំចុះកិច្ចសន្យាជាពាក់គេ10ឆ្នាំមានន័យថាមកជីវិតនឹងយើងជាពាក់គេបាត់អីហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវតែចាក់ចេញពីការគិតនេះនេះអាចចំណងនេះតាមានចំណងខ្លាំងហើយគឺផុតការ control ខ្លួនឯងគឺហ៊ានចំណាយហើយបងប្អូនខ្លះថាបើមិនធ្វើអញ្ចឹងថ្ងៃណាមានផ្ទះគេកន្លែងនេះខ្ញុំគុណឲ្យមើលបន្តិចទៅបើសិនជាយើងប្រាក់ខែ300ដុល្លារយើងជួលគេត្រឹម40-50សិនទៅបងប្អូនបើសិនជាយើងប្រាក់ខែ500ដុល្លារយើងហ៊ានជួលផ្ទះគេ100-120សិនទៅហើយបើយើងអាចរកចំណូលនេះអ្នកខ្លះរកស៊ី1,000-2,000 10,000អីនេះកុំប្រញាប់ពេកបងប្អូនកុំប្រញាប់ពេកលុយវានៅតែមុខយើងលុយនៅតែក្នុងដៃយើងទេតែយើងប្រញាប់ពេកយើងចុះកុងត្រាដើម្បីជាពាក់គេទេណាឥឡូវឧទាហរណ៍ថាជួលផ្ទះគេមួយខែ200ដុល្លារយើងគិតក្នុងចិត្តឲ្យហើយមានន័យថាមនុស្សមានគោលដៅជួលគេ3ឆ្នាំដាក់ជីវិតជួលគេ3ឆ្នាំក្រោយពី3ឆ្នាំហើយខ្ញុំត្រូវតែមានផ្ទះខ្លួនឯងណាជួលគេ3ឆ្នាំហ្នឹងហើយត្រូវតែសេចក្ដីជាមួយខ្លួនឯងស្បត់ជាមួយខ្លួនឯងថា3ឆ្នាំក្រោយខ្ញុំត្រូវតែមានផ្ទះខ្លួនឯងអញ្ចឹងដើម្បីមានផ្ទះខ្លួនឯងបងប្អូនត្រូវតែរកលុយឲ្យបានច្រើនរកស៊ីឲ្យមានអញ្ចឹង3ឆ្នាំ36ខែចំណាយអស់តា7,200ដុល្លារឯង3ឆ្នាំហ្នឹងយើងចំណាយអស់តា7,200ដុល្លារទេបងប្អូនទោះជាបងប្អូនទៅទិញដីគេទិញផ្ទះគេបង់រំលោះ2-3ឆ្នាំហ្នឹងអត់បាននៅទេទៅកក់តាមគម្រោងដែលគេផ្សាយភ្លាមមានផ្ទះភ្លាមខ្លាយជាម្ចាស់ភ្លាមមានតែកដាស់មកស្លឹកដើម្បីបញ្ជាក់ថាបងប្អូននឹងជាពាក់អំណលគេទេមិនមែនបានផ្ទះបានអីទេអញ្ចឹងនៅតែរងចាំ2ឆ្នាំ3ឆ្នាំដដែលហ្នឹងអញ្ចឹងអាកន្លែងនេះយើងត្រូវយល់ថាយើងចំណាយអស់តែ7,200ដុល្លារទេក្នុងមួយអ្វីដែលយើងកំណត់គឺ3ឆ្នាំអញ្ចឹងក្នុងពេល3ឆ្នាំនេះបងប្អូនធ្វើការរកស៊ីដាក់ចិត្តដាក់ជីវិតធ្វើខ្ញុំជឿជាក់ថាបងប្អូននឹងអាចរកលុយបានច្រើនតែបើសិនជាបងប្អូនប្រញាប់ចង់មានផ្ទះខ្លួនឯងចង់មានអីខ្លួនឯងភ្លាមណាឧទាហរណ៍មកខ្ញុំនិយាយបង់គេមួយខែ400ដុល្លារការប្រាក់350ដុល្លារសាច់បង់បានតែ50ឯងសាច់បង់បានតែ50ឯងអញ
chứ mà khai khó tại dương vô lui tại chua tiết này hai tiết nó đang nơi tiệt khó tại miên đã bốc rưỡi lão gì bay rồi hai sập lại bông ôn côn mới bay nam khỏi lang phẩm mà này lang châu mơn là nè mà mơn khơi nhỉ viết từ nia này hai gặp bạn nơi tiệt hai chuẩn ca bị ngay pi đầm rơi ca dương pi ui thì họ thay dương phương ca nơi không đi thì đi không pin đè nơi không mà đông kỳ rôm tai tiết là dương tê tê nhau tua pro rồi gọi cả bố luôn khóa ta phơi đầm ná tơi mau á bom ôn chầm nái sang bà mạn điệt pê bị lia phơi ca ắt miếng ban pê rô xi đi khóa ta mà ngay nơi ta lừa mà tô nè hai chạ sang chạ ấy bom ôn côn mưa với tình nia này nẹt đại kê sạt kê kịch ban về ngay kê hiện đại chỉ vật kê bay sram pram sram thả kê sốc chất chua thả kê nhom sốc chất khăm kê sân khăn ông dạ pê bay sram pram sram nè tai nơi pê đại kê miếng miếng phớt dương tại mà đòn tai nó pê để dương đấy việc khai tham ác kia nè chung với nhí dương bằng can chầm nòng nó hiền này hiền băng rầm luo mà tàu hiền băng rầm luo lan hiền băng rầm luo tu được sáp hiền băng rầm luo là bác prapras ấy có hiền băng rầm luo đây xong bây giờ phơ mốc phơ mót sầm máy đấy có cây miến ơi băng rầm luo đây hiền khang pê phơ ơi chỉ vật dương với tình nia khang bẩm phật nè chẳng nè đại ban sẽ đạp hói cua thà lúc bẩm bát bán lúc bẩm bát ai nâng thời biết tôi một phát thôi nè khá và bạn đang phớ chứ bông bông ai nhận để xa biết thẩm đọc bị rồi đấy hai bà nhẹ để chạp đam rô xì nhưng vậy bị nhẹ rô xì khá bạn lối công phải nhập kích chùm rơi thì mối cứ xây lôi kia nè bông bông ca rô xì mình men to tạ thở tạc xây lôi kia bằng rô xì ba này nơi phê đại bông bông miên cùng nít nông ca rô xì ấy mùi á bông bông cùng mình nhập nơi nông ca phơ bê khó tạ kết thay thế bà sân chìa chùm nuôi mùi nâng ai cả làng bà nữa ta vi chậm nãy đam tuân bảo màn bơ chậm nãy đam tuân bảo màn bông pol mơ đam tuân luôn ai miên bảo màn hai bông pol chập đam mơ ta bà sân chỉ business năng mui dương hai cái châu hôn ta bàn ọt ca châu hôn cứ ọt xây lôi kê bông pol ca châu hôn cứ mình xây lôi kê thì còn đại dương bàn đại cú chán chui khnề pê khát đại dương chập đam thưa chậm nuôi từ bông nó ọt miên cẩm nết ọt miên ca phải vô tự sát ấy tặng ờ chẳng dương khóa cầm nết khóa thôn thiên mình đứng hai dương chẳng dương thời ca chui cái nia tam được vậy lôi cạ thôn thiên mình đứng cho ra anh vinh từ áo ca nơi không ca thơi chùm nuôi dương đi thông thoát hai ca thơi chùm nuôi đập bông nghe trong bà cháy à bà sân thì dương pleem thật xây lôi ghê pleem bông pha ôn đừng chuộp bị bắt bầm nó là pleem bế đại bị bắt bầm nó là châu mà hai bông pha ôn chắc đam mà hay cho ta thông à ô thời tập rít thời tập rít thời tập rít cho bé kê wall ô chán nè, bố ấy nhóm xuống cá đây, đời xa chúng ta không thấy nhóm chàng ai miền bọn bà ôn này chạp đám thôi chùm nuôn cháu nhắn luôn luôn nè khăn ca xâm ra chất xây bẩm nol ná, xây lôi kê một men chi chùm rưỡng nè khăn ca thôi chùm nuôn thì kết ai khơi chùm nánh sắn hai đá bởi phía xa chùm mũi bộ côn xâm khăn đôi chìa mật phẹt bao dương ta nẹ ná đại quạt ai cho xì chùm mũi dương bàn rưỡi cò bộ côn là bay đại quạt lê tẹt tông tới quát chưa khẩm rôn tới chua quát thơ mấy chua quát lại bàn miếng bóng pha ôn như chớn chát mong nhóm chan mềm tên nhóm miếng khẩm rôn đi nạt màu đo ngáy ọt màu đo ngáy ọt màu xì xì miếng tả ca kết chong mà plen đo tập bê nạt ơi màu chua ọt hiền màu nè khá xong bây tập bê nạt đăng ọt tập đăng thà nạt ngày nào thiệt đo hùa ngày bình ô bóng ơi hùa bạc hay nhóm plen ở chân xì xì miền nào cột nơi pê đại dương trong thơ ấy muối dương trời tại chỗ bạc lúa pê bờ lìa cùng ruộng phai ca dương trời tại chỗ bạc bao chỗ bạc tiếc chừng cá chuột hạt pê bờ lìa dương dương ở toàn miền lôi đi dương thời đại chất đại cai thời từ ro và phốp lôi nét đại kê miền lôi á kê trăm đã đại lôi đi tai sầm khăn cùng ruộng bao dương nó bị tranh lôi ọt ba cùng ruộng dương tranh ta chậm nãy lôi kê mình phơi đi giờ lấy bao phốn nét đại miền lôi mình tha chấm mình tha nẹt đỏ tây xem chứ cái trăm thà dụ bị chôn cái trăm ta nẹt đại miên cầm rôn phổi mình nẹt ấy cái cất ở đó thế bờ sân chia cầm rôn nên chia cầm rôn chỉ nên lôi bật khóc cái khai đây mà mơn là la pi mơn là la phàm an mơn cái hiện đại ta xua tha bất chia cầm rôn chỉ nên lôi rư co cầm rôn chỉ nãy lôi ba cầm rôn chỉ nãy lôi nẹt đại cái slat cái khoa thầm mới cái đăng này chăng nhầm lệch thực chất nẹt đại trong chạp ram rosi từ bốn đấy bà không miên lôi thế chùm rơ ti mùi trời rô kê sần rô nẹ đại miên phập hộp lùi
តែមិនមែនរអ្នកឲ្យខ្ចីលុយទេណារអ្នកឲ្យខ្ចីលុយគឺជាជំរឿចុងក្រោយបើសិនជាគ្មានអ្នកជួយទេត្រូវតែជួយខ្លួនឯងតែវាមិនមែនជាជំរឿល្អទេវាជាជំរឿហានិភ័យណាវាងាយនឹងធ្វើឲ្យយើងជាប់ផុងនៅក្នុងបំណុលតែយើងត្រូវបើរមនុស្សម្នាក់មិនទាន់បានទេត្រូវរមនុស្សទី2រមនុស្សទី3ររហូតយើងជួបហើយបើសិនជាយើងចាប់ដើមភ្លាមមកអំនួតចេញមកខ្ចីលុយគេភ្លាមតែម្ដងខ្ចីលុយគេជួបបញ្ហាភ្លាមតែម្ដងបាទចឹងកន្លែងចំណាយលើបង់រំលោះបើទប់មិនបានទេសុំត្រឹម 10% បានហើយណាបងប្អូនបាទចំណាយលើបញ្ហាការកើតឡើងនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងដែលជួបបញ្ហាគ្មានអ្នកណាមើលឃើញទេទាំងខ្ញុំទាំងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំជឿជាក់ថាគ្មានអ្នកណាដឹងបញ្ហាកើតឡើងមុនទេតែបើបញ្ហាកើតឡើងមកហើយសួរថាយើងបានត្រៀមលុយកាក់របស់យើងក្នុងការចំណាយហ្នឹងគ្រប់គ្រាន់ទេបើសិនជាបងប្អូនអត់មានត្រៀមទេនៅពេលនោះអា 30% នេះក៏អត់គ្រប់ដែរហើយតើខ្ចីគេទៀតខ្ចីមកដោះស្រាយអីគេដោះស្រាយបញ្ហាគេខ្ចីលុយជំរឿអនមែនតែគេខ្ចីយកមករស់ស៊ីបើយើងខ្ចីយកមកដោះស្រាយបញ្ហាបើខ្ចីដោយសារខ្ញុំជួបបញ្ហាចេះខ្ញុំដោះចេះខ្ចីគេចេះអត់ប្រយោជន៍ទេអាខ្ចីហ្នឹងខ្ចីអត់ប្រយោជន៍តែម្ដងគឺខ្ចីមកចំណាយគឺអត់មានប្រយោជន៍អីទេបើខ្ចីទៅរស់ស៊ីវាជួបការបន្ថយបន្ថែមមែនតែយ៉ាងហោចណាក៏វាមានឱកាសរលុយមកវិញតែបើខ្ចីបញ្ហានេះនាំរឿងដាក់ខ្លួនបន្ថែមទៀតកន្លែងខ្លះយើងទៅខ្ចីគេទៅឡើងការប្រាក់ទៀតអញ្ចឹងវាចូលអាបង់រំលោះនឹងទៀតចូលទៅរុញតែអាហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើដំណើរតាមផ្លូវអត់ប្រយ័ត្នអត់អីទៅប៉ះពីអ្នកដទៃប៉ះគេឡានគេល្អម៉ូតូគេល្អសងដូចគេច្រើនបើយើងអត់មានត្រៀមទុកទេសួរថាយើងធ្វើមិនដោះស្រាយបានជួនកាលបញ្ហាសុខភាពយើងនៅសុកសុកសុកសុកស្រាប់តែថ្ងៃណាឈឺទៅជួសរុំ3-4កំប្លោកចាក់ថ្នាំដេកពេទ្យ2-3ថ្ងៃទៅសួរថាលុយហ្នឹងបើយើងចំណាយទៅលើរឿងផ្សេងផ្សេងអស់ហើយហ្នឹងតើចំណាយទៅលើបញ្ហាថែសារសុខភាពយើងហ្នឹងមិនទៅអត់មានធ្វើម៉េចទៅដកលុយទុកសម្រាប់វិនិយោគអញ្ចឹងវាមិនខាតបងបាត់ទេអញ្ចឹងនៅក្នុងការចំណាយបញ្ហាមិនថាបងប្អូនយើងឈឺប៉ាម៉ាក់យើងឈឺខ្លួនយើងឈឺឬក៏អ្វីទេត្រូវតែសគួរទុកណាព្រោះវានឹងនាំមួយឆ្នាំខ្ញុំជឿថាជាមិនផុតទេពីការឈឺតិចតួចឬក៏ឈឺរៀងខ្លាំងមិនថាបងប្អូនមិនថាអ្នកណាបញ្ហាប៉ះពៀយើងមើលអត់ឃើញរឿងហេតុកើតឡើងមើលអត់ឃើញទេឧទាហរណ៍ថាអ្នកដែលមានផ្ទះរស់នៅផ្ទះយើងខូចចំណាយដោះស្រាយបញ្ហាយើងបានលុយមកពីណាត្រូវតែសគួរណាអត់អាចទៅយកលុយ 30% សម្រាប់វិនិយោគមកចំណាយទេបើអញ្ចឹងមានន័យថាយើងប្រើលុយចំណាយលើសខ្ទង់ណាបាទអញ្ចឹងនេះវាជារឿងឧទាហរណ៍ផ្សេងផ្សេងបងប្អូនអាចនឹងកើតឡើងផ្សេងផ្សេងព្រោះខ្ញុំផ្សេងបងប្អូនផ្សេងខ្ញុំជឿថារឿងវាផ្សេងផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយបទពិសោធន៍ភាគច្រើនគឺបទពិសោធន៍ជីវិតខ្ញុំទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនដាក់វាត្រឹម 10% ចំណាយអត់ព្រៀងទុកចំណាយអត់ព្រៀងទុកនេះដែលខ្ញុំនិយាយនេះខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយថាមួយខែជាពិសេសអ្នកធ្វើការឬក៏ហៅថាអ្នករស់ស៊ីមានមុខមានមាត់មិនមែនកិត្តិយសធំអីណាគឺមានមុខមានមាត់គឺភាកច្រើនធៀបការចូលធៀបប៉ុនចូលធៀបជប់លៀងចូលធៀបខួបកំណើតចូលអូចូលច្រើនមែនតើចូលច្រើនណាមួយខែមោទនភាពនឹងត្រូវញ៉ាំការគេថតរូបប្រហោះ Facebook តែភ្លេចគិតថាវាជាការចំណាយមួយដ៏ធំមែនតើធំហ៎អ្នកខ្លះមួយខែ10ធៀបមួយខែ20ធៀបប្រាក់ខែ300បើសិនជា10ធៀបហ្មងបងប្អូនទៅចងដៃគេខ្ញុំអត់ដឹងថាចងហ្មងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាសម័យនេះអ្នកធ្វើការគេចង20ដុល្លារ20ដុល្លារឥឡូវចងសឹងតែម្បានខ្ញុំដឹងហ្មងណាខ្ញុំឧទាហរណ៍20ដុល្លារចុះបើ10ធៀបប្រមាណអី200វាស្មើនឹងចំណាយសរុបបាត់ហើយនៃប្រាក់ខែ300នេះតើសួរថាទប់ជាប់ទេបងប្អូនទប់អត់ជាប់ធ្វើម៉េចទៅបើសិនជាគេហាយខ្ញុំរហូតនេះខែណាក៏អញ្ចឹងខែណាក៏អញ្ចឹងសួរថាអនាគតទៅតើយើងគួរតែយកលុយ 30% នៃលុយវិនិយោគយើងមកគិតតែចំណាយរឿងហ្នឹងឬក៏មិនពេលខ្លះយើងចេញមុខចេញមាត់ពេកខ្លះគិតថាចោលមិនបានទេបងប្អូននៅវ័យដំបងនៅក្នុងការធ្វើការឬក៏ហៅថាអ្នករស់ស៊ីដំបងចាប់ផ្ដើមចង់ស្គាល់គេចាប់ផ្ដើមគិតថានៅក្នុងអាសង្គម
ដែលគេហៅថាចូលរួមអង្គលការឬក៏ផាត់ស៊ីឬក៏អីហ្នឹងវាជាសង្គមល្អសម្រាប់វិវត្តខ្លួនទៅរកអនាគតកាប៉ាត់អត់ទេមានតែបងប្អូនមានលុយយកទៅរកស៊ីទេទើបជាសង្គមមួយដែលជោគជ័យបងប្អូនដែលធ្វើការគេមានតែការសន្សំលុយដើម្បីយកលុយទៅអភិវឌ្ឍខ្លួនយកលុយទៅរកស៊ីទេទើបមានអនាគតបើគ្រាន់តែជុលកៅគ្នាមានអនាគតនោះគឺខុសហើយនៅក្នុងសង្គមពិតការរកស៊ីគេមិនត្រូវការជុលកៅនេះទេខ្ញុំបញ្ជាក់ណាអ្នកដែលយើងធ្លាប់តែមើលឃើញនៅក្នុងរឿងតតាចេះផឹកចេះជក់ទើបជាអ្នករកស៊ីអាហ្នឹងរឿងទេបងប្អូនរឿងទេអារឿងចិនទេឃើញទេឃើញចិនមកស្រុកខ្មែរយើងទេសត្វតាផឹកសត្វតាជក់សត្វតាពួកខូចខូចទេតែដល់តែពេលគេអ្នករកស៊ីមែនទេនោះគឺគេហៅថាពួកអ្នកវិនិយោគផ្សេងទេហើយនៅស្រុកខ្មែរយើងនៅក្នុងសង្គមជាប់ខ្ពស់អ្នកដែលមានតែម្ដងគេប្រយ័ត្នសុខភាពគេណាគេមិនសូវផឹកគេមិនសូវអីទេហើយគេក៏មិនសូវចូលរួមនៅក្នុងនេះដែរមានតែអ្នកដែលគាត់ភាកច្រើនគាត់ចូលចិត្តសុបាយសុបាយទេដែលគាត់ចូលចិត្តនៅក្នុងកម្មវិធីហើយភាកច្រើនសិតតែអ្នកចូលចិត្តផ្ដោតលើចំណាយទេតែបើអ្នកដែលរកស៊ីពិតហ្មងគេជាបញ្ហានឹងច្រើនគេចាំបាច់គេជួបនៅក្នុងកន្លែងដែលគេអភិវឌ្ឍខ្លួនដូចជាសាខាសាលាដូចជានៅក្នុងកម្មវិធីដែលមានទំនាក់ទំនងនៅក្នុងជំនួញបានគេទៅច្រើនតែបើសិនជាមានបញ្ហាក្នុងការផឹកស៊ីឬក៏ហៅថាពិធីជប់លៀងគេបញ្ជាច្រើនណា